Haycock ar tafliad i'r ymwelwyr Cegidfa yn bygwth fan hyn. Haycock i fewn i'r cwrt, y groesiad, mae'n syrthio tuag at y capten J Cook, ond yr ergyd chydig yn rhy wyllt dros y traws. Cyfle cynnar i Cegidfa fan'na, ond Cook, y capten, yn methu cadw i ben. Cyfrydd i Cegidfa. Llandudno ar ymwelwyr heddiw yn brwydro yng nghanol y tabl yng Nghynghrair y Gogledd. Bêl dda yn chwilio am Alex Boss. Boss ydy'r tu ôl i'r amddiffyn. Oedd na drosedd gan Sean Griffiths. Na, yn ôl y dyfarnwr Iola Williams. Tafliad hir i Llandudno. Bêl yn cael ei hanfon ymlaen. Mae dal yn y cwrt, a dyma Anthony Stevens yn sgibo'r bêl i gefn y rhwyd, a wedi 19 munud, mae'r gŵr profiadol yn rhoi Llandudno ar y blaen. Anthony Stevens yn cymryd yr un cyffyrddiad i wneud chydig o ledd efo hun, gyrru'r bêl i gefn y rhwyd. Tîm cartre'n clirio am y tro, yn ôl mae'r bêl yn dod. A dyma Iwan Matthews ar ymyl y cwrt. Matthews creu chydig o le ar ergyd yn gynnar, ond heibio'r targed gan Matthews. Adam Stevens allan ar yr asgell chwith. Dyma Alex Boss i fewn i'r cwrt. Boss, mae o mor brysur a mae'n cael ei dynnu'r llawr. Dim trosedd yn ôl y dyfarnwr, mae'r chwarae mynd yn ei flaen. Stevens yn casglu'r bêl. A cyfle arall fan hyn i Alex Boss. Boss ar y droed chwith, taro'r rhwyd ochr. Ond oedd hi'n edrych fel bod Boss wedi cael ei ddal mewn brechdan fan hyn. Oedd na drosedd ar y chwaraewr chwym. Gycrydd gan Kieran Baker yn uchel. Yn elid ag at Mark Cadwallader yn y canol net. Boss yn ôl allan at Baker. Baker, croesiad wych. A'r tro yma mae yn dod o hyd i Cadwallader, ond y peniad heibio'r nod. Cadwallader yn siomedig o'i safon efo, mi ddyle fod i taro'r targed. Cook, y capten. Matthews. Bêl allan. Tuag at Daniel Tilsley. Tilsley yn cyrraedd un yn dda. Os yna gyfle i groesi. Tilsley fewn i'r canol. Matthews yn rheoli. Mae hwn yn symudiad da i Cegidfa. Chwarae taclus yn y cwrt a Cook ar ergyd. Unwaith eto. Methu cymryd y cyfle yna. Anthony Stevens, Gycrydd fel ei chwipio fewn. Y peniad gan Cadwallader ar bediad yn un da gan Luke Evans. Mi ddoth i oddi ar gefn Cadwallader, dwi'n siŵr. Oedd hi'n codi dros ben y golwr. Mi nath o'n dda i'w gyrru hyd dros y trawst. Anthony Stevens dros y Gycrydd, y bêl i fewn at y cwrt bach a'r peniad yn gwbl rydd gan Callum Stevens. Yn rhwydo'r ail i Llandudno. Anthony Stevens yn creu a'i gefnder Callum Stevens yn sgorio yn ei ymddangosiad cyntaf i Llandudno ers ymuno o cefn Albion. Pas dda gan Adam Stevens yn rhyddhau Kieran Baker. Baker at Callum Stevens sy'n newydd sgorio ar draws. Mae'n dod, mae Cadwal yn disgwyl amdani ac mae'n dacl wych gan Joe Haycock i rwystro gol sicr a fydde wedi dod ar gêm a'i ben, dwi'n siŵr. Harvey Bennett, dal y bêl i fyny'n dda. Allan at Baker unwaith eto. Baker, pas hyfryd at Adam Stevens. Stevens a digonedd amser i ddewis i gornel a'i gosod i heibio i'r golwr ac mae'n drydedd i Llandudno. Y teulu Stevens sy'n rhedeg y sioe yma heddiw, y brodyr Adam a Callum di sgorio yn ogystal â'i cefnder Anthony. Anthony Stevens at Adam Stevens. Y croesiad peryglus at y postyn petha a Mark Cadwallader yno fel tren stêm yn gyrru'r bêl a'r golwr i gefn y rhwyd. Mark Cadwallader ar bedwaredd i Llandudno. Oedd o mor benderfynol. Ac mae'r frwydr yma ar ben, Llandudno 4, Cegidfa 0. Anthony Stevens, pêl beryglus arall i fewn i'r cwrt. Bu bron i Callum Stevens. Rwydo un arall, peniad rhydd arall
i Callum Stevens ar ôl croesiad gen i gefnder. Roedd hi bron yn 5.